I te mutunga wiki kua hori nei, whakatōpū atu ai te Rautoa Nakawhiti ki te uru o Tāmaki Makaurau, i runga i te karanga a te tātāwhāinga whitirau reo Māori motuhake a Mātātoa. He tuaruatanga tēnei mō te tauwhāinga, nā ngā huatoru kapa kīngi o Te Aupōuri whakatū. Ā, nō tātou te whiwhi e hono arorangi mai ana i āianei ko tētahi o rātou, ko Eru Kapa Kīngi kai te tungāne, tēnā rā koe. Kia ora e te tuahine, e mihi atu ana ki a koe otirā ki a tātou e hui nei ki runga ki te taumata o te karere. Kia ora. E hoa tahi nei ka oti te terenga tuarua o te kaupapa, i pēhea nei, i tutuki rānei ō tūmanako? Kia pono te kōrero, tuahine, e wānanga tonu ana ngā whakaaro, horekau noa kia tau rānō te puehu, engari ko te ngākau, ka nui te hari, ka nui te koa i roto i a ia. ā, i te kitenga o te tini tāngata i tae mai ki te kaupapa, ā, koia tēnā. Tēnā koe. Me pono hoki ahau e tino mihia ana te Māori o te kaupapa, tae pū atu hoki ki te pōhiri i whakahaerehia e koutou. I rerekē pēhea nei te tauwhāinga i tēnei tau? I nui ake rānei i ngā auē pea a te hunga kīhai i whai tūranga i tērā tau? Koia tēnā, tuahine, ā, i, ā, i whai mātou kia tupu ā, kia tupu te kaupapa ki taumata kē i tēnei tau, ā-tangata nei, ā-rauemi nei, ā, te wāhi i tū ai te kaupapa i tēnei tau, nui ake i te wāhi i tū ai te kaupapa i tērā tau, ā, hei, ā, hei rauhī, ā, i te nui kē atu, ā, o ngā tāngata ka tae mai. Ā, hoi anō ahakoa te, te haka rahi i ngā tūranga, ā, i pau tonu i roto i te, ā, i, i te wā poto, Ā, nō reira, ā, ko te ākinga anō, ā, mō te tau e tū mai nei, ā, me tupu kē, me tupu kē, nē, ā, engari, koia tēnā, ka, ko te, ko te tupu he tohu pai tērā, ā, ki a mātou, nē. E mea ana koe he tohu pai hoki, ā, mō te hauora o te ao Māori. Ki tō whakapono, nā Mātātoa tonu i nui ake ai te hunga Māori e takahi ana i te ara o te whitirau? Āe, ka nui taku whakapono ki tērā. Ā, hari te mea kua roa mātou ko ōku tuākana i roto i tēnei kēmu o te whitirau, o te nakawhiti, engari, ā, kua kite mātou i roto pea i ngā, ā, i te tau kua huri, kua tino, kua tupu kerekere te Māori i roto, ā, i te ao nei. He ao, me pono, mutunga, i ahu mai i tētahi ahurea mutunga kē mai o te Pākehā. Ā, hoi anō ko te, ko tā mātou e whai nei kia hakatōkia ko te wairua Māori ki roto ki, ki tēnei hākinakina, ā, ka mutu e rua ngā momo Māori ka tae mai ki te kaupapa, ko ngā Māori e pakari ana te reo, engari tauhou ana ki te whitirau, ā, ko tērā atu taha o te taiapa ko ngā Māori e pakari ana ki te whitirau, tahi anō ka tūtaki ki tō rātou reo. Nō reira ko tā mātou e whai nei, kia hakatūtaki ērā pito e rua, kia noho kotahi tātou ki runga ki te taumata tiketike. Tēnā koe. Mō te reo, i a tāua e kōrero reo ana, i pēhea nei tērā? Ehara hoki i te mea māmā te whakamāori i tētahi horopaki Pākehā ake nei, hei horopaki Māori. I taimaha rainei te whakamāori i ngā mata katoa o te tauwhāinga? Āe, āe, me pono, e, ā, ehara i te huarahi māmā, ka mutu, ā, me, me huarahi roa te titiro, nē, ā, e mōhio e mātou, e, e mātou pai nei mātou, ā, e kore e Māori ā-runga, Māori ā-raro i roto i ngā tau e rua. Ā, me āta, ā, me āta akiaki, me āta whāngai te taha ki te reo hei ā, ā, 20 tau pea, ka tino Māori rawa atu, ka, ka rere te reo Māori i roto i ngā pitopito katoa, ā, o te, o te kaupapa nei, ā, engari, ā, me, me āta koke, nē, ā, ka mutu he mōreareatanga i roto i te kore i mārama ki ētahi o ngā nekeneke, nē, nō reira me āta whakaaro ko tērā taha, ā, e mārama ai ngā iwi, ā, he aha te mahi, me pēhea rā, ā, e tutuki ai, ā, ērā, te taha hakatatai o te kaupapa. Kia ora. Hei whakakapinga, ā, mā tāua. He aha rā ngā tūmanako mō Mātātoa hei ngā rā ki tua? Ka nui ake rainei ngā tauwhāinga? Ka whai wāhi atu rainei ngā tamariki? He aha rā te titiro ki tua? Āe, koia tēnā, he nui ngā, ā, ngā whakaaro e rere ana i waenga i a mātou, ā, ko ōku tuākana me, ā, me ngā, ā, me, me tāngata kē e āwhina mai nei i te kaupapa. Korekore ka tupu kē, ā, kia, te hiahia kia whai, ā, kia, kia tū ko tētahi wāhanga, ā, hei urunga mā, ā, mā ngā. Tāngata kaumātua kē atu i te 40 tau, hanga Masters Division nei, ā, me te, āe, me ngā tamariki katoa. Ā, ko te, ko te whāinga kia, kia tino tupu, kia rite nei te mātātoa ki, ā, ki Iron Māori, ā, ki ngā waka ama nats, ā, touch nats, nē, kia hanga eke ki tērā taumata engari mō te, mō te whitirau pū. Ā, koia tēnā ko te, ko te whāinga roa e whai nei mātou, ā, ki tā tātou kaupapa i te tuahine. Kia ora rawa atu koe. Kāti rā kua tutuki tēnei wāhi, ā, kia tāua e te tungāne e Rukapa Kīngi, kia ora rawa atu koe i ēnei kura whakaaro. E konā.